Ni hao. Hong Cheng, Hong Pong, Chang, Chang Ling, Chang Pong, Sawadi. Pong Ling. Pong Ling, Xiong, Pong Xiao. Chang Ling, Ping Shuang. Ullumikkut siammissuagut spillit filmillu, taanna naggataavani FIFA-minngaanniit glitchit tusaamasaanersaat. Aa, nej, nuannarinersaasakka. Taava takoriartigit. Qanittukkunni spillerpara FIFA 14-i. Nutaajuvoq EA Sportsikkut sanaarivaat, taava nuannarartorujuugaat uanga takussuaa qanoq innersoq. Aajuna. FIFA, FIFA spil, FIFA spilli. FIFA 14-i arsaattartuuvoq. Nunarsuarmi sportertuni spillerneqarnersaat ilaanniippoq. Tunisaasorujussuupput FIFA spillit, ukiut tamaavisa sanasarpaat. Nutaanngorsalaartarlugit taamaammat aamma glitchikujunnik ulikkaartarput tuaviinnaq sanasaramikkit. Spilliusaarlugu assigiinngitsorparujunnik ajoqutinik pisoqaqattaarpoq. Soorlu qerilluni imaluunniit uneqattaarluni ilaatigullu glitchertarluni. FIFA-mi assigiinngitsunik sammisaqarsinnaapput, nammineerluni unammisaqattaarsinnaapput, aamma kammallu unammisaqattaarujoorsinnaapput, aliikkutaralugu. Taakku pinianngikkaanni aamma ingerlatassani peqartarpoq, nammineq nutaliorsinnarluni unammisaartillugu pittallisarlugulu. Usi aamma online-ikkoortoqarsinnaavoq. Unammisaqattaarluni pissanganartarpoq kamannartarlunilu. Kisiat ilikkariartuaarlugu aliikkusorujuuvoq. Spillimi nuannarinersaavakka taakku unammillernartukujuit arsaq aqisaqattaarlugu toqqissiniarsarisaqattaarluni. Ingerlannerugunarpakkaluunniit taakku ingerlatassavittaaniit. Nuannernersaavoq kammallu spillerujoorlugu unammisaqattaarluni. Kamaatassaqarnarnerusarami aamma kiserrassuarmi kamalluni ajorami. Aamma torralaartukasiuvoq inuttaq aqullugu unammisat salloqittartaarlugit, qangaqattaarlugit taavalu målerfigisaqattaarlugit. Uanga sportertorsuunnginnama FIFA ingerlannissaanut pikkunaanngilaarpara. Aamma immaqa oqaluttuassartaqanngeriarmat ilumoorsaarpallaalaarlunilu. Kisianni taanna oqaluttuapajaajunngimmat taava suu, naamik. Tulluuttorujussuuvoq sportertartunut taavalu arsaattartunut soqutiginnittunut. FIFA aliikkusorujuuvoq. Takusinnaavara sooq inuit nuannaranneraat, taava kisianni uannut tulluuppallaanngilaq, oqaluttuarissaartunut nuannarinnannerugama uanga. Taava nalilissavara sussa misiligullu qeqqata missaani misiligumut qaninnerulluni. Taava sportertartunut pisiariuk qanorluunniit. Torrak. Taava siulleq Batman Arkham Origins Blackgate Deluxe Editioniusannguaq, aprilip siullerpaamani saqqummiussooq, konsolit tamanut. Taava suu aana. Taava tullia Call of Duty Ghostimut DLC downloadigassaq immikkut marpit, qanormaatilik Devastation. Marpit nutaat multiplayerimut taavalu Imaattumik. Taanna extensioni UFO-tas, naa, alieninut. Aana, takuuk una. Fire-nik saqqumissoq. Taava sisamaanik saqqumissuugama The Elder Scrolls Online. PC-mut Mac-imullu. Taakkuinnaagunarpoq. Taava aana. Aprili 8-ani saqqumissoq Lego The Hobbit. Tamanoortuuvoq PS3-kkut, PS4-kkut, ima Xbox-ikkut, Wii-kkullu, PC-lu. Taava toqqappasik. Taava 22-ani saqqummertussaavoq Batman Arkham Origins-imut DLC downloadigassaq Cold Heart. Cold. Aajuna allaqqavoq. Saqqummerumaarpoq. Saqqummertussat taakkuinnaapput, taava matikkunnut nunaasut nuulerpugut Kumullu. Qillannguamut filmioqaluserisuai. 300 Rise of an Empire traileria takulerparput. Filmeqasimut tikilluaritsi. Takanna. It begins as a whisper, a promise. The lightest of breezes dances above the death cries of 300 men. That breeze became a wind. A wind, my brothers, of sacrifice. A wind of freedom. A wind of justice. A wind of vengeance. 300 Rise of an Empire takoqqammerparsi traileria. Ilitsersuisuuvorlu. Nuummulu. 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 Kinaagaluarnersoq taanna? Noam Murro. Tassa Noam Murro siornatigut sanaranikuuaa Smart People, sunaanerpoq filmi taanna. Taavalu siornatigut The Ring 2 suliarisussaasimagaluarpaa. Nå. Aammagooq Die Hard 5. Ilitsersuisuuffigisussaagaluarpaa kisianni 300 Rise of an Empire suliariniarlugu tassa uniinnarsimavoq Die Hard 5-iminngaanniit. Taavalu inuttaapput, qanormaa ateqarpa? Sullivan Stapleton, naluara kinaanersoq taanna. Australiamioq. Rollimmi kisuaakasimi takunikuugunarparput Gangster Squad-imi. Eqqaamanngilaaraluunniit rollia. Nutaapajaajuvoq. Taavalu kisianni Eva Green inuttaavoq. Yes. Eva Green uuma ajuutigisaa. Eva Green siornatigut takunikuuarput James Bondimi Casino Royale 2006-imiugunarpoq saqqummertoq. Taavalu aamma assigiinngitsunik ilaasaqattaarnikuuvoq kisianni uani soorlu aatsaat iluamik qanoq sakkortungaatsiartumik. Ja. Saqqummertoq. Suu. Illit qanoq isumaqarpit? Uanga nuanneqaaq, torraqaaq. Siulleq nuannerukku una aamma ilimanarpoq aamma una nuannarissagit. Assigiipajaarput kisianni una angineruvoq, ja, tassa taava anginerunnarpoq. Ja. Tassami. Allamut oqaasissaq. Tassa kusanarpoq. Ja. Angineruvoq. Angineruvoq. Tassa tuluttut immaqa taallugu, immaqaluunniit qallunaatut. Episk. Episkiuneruvoq. Nothing will stop the march of my empire. I will attack the Greeks where gathered my entire navy. There will be death and destruction. Yes, there will be. Torraruloorpoq. Eqqaamavara isiginnaaratsigu, immaqa 10 minutsit siulliit uanga misigilerpunga oqartaqattaaginnavillunga kaa, kaa, kaa. Ingasangaarmat pisut. Suu. Aallaqqaataani. Uanga qassissaa nilliaqataarusullunga soorlu. Qanoq taasarpaat battle cries. Ja. This is Sparta. Aap, soorlu aap taamatut. Ja. Tigoortinnartorujussuuvoq filmi. Yes. Qanormi isumaqarfigiviuk? Nuannariviuk? Naa. Nuannarinngiliuk? Torragitigalugu nuannarinagulu. Ajoqaaq. Qassinik tuniniarpiuk? Uanga nuannarilaartorujussuuara. Oqaatigisinnaavara tunissallugu markip niaquinik sisamat affarlu. Una 300-imi siulianut assinguusattorujussuuvoq, oqaluttuaallu oqaatigineqarsinnaapput sanileriillutik ingerlaartut. Tassa nanginneriinngillat iluamik. Torragisorujussuuara uanga una filmi. Taamaallaat maqaasiinnarpara taanna nilliasaarnertarsua Gerard Butler 300-minngaanniit. Ah, ja, tassami. This is Sparta! Spartans! No mercy! Now! Stelios! Tonight, we dine in hell! This is Sparta! Taamaalisoqassagaluarami tassani filmimi taava immaqa tallimat pisimassagaluarpoq. Kisianni aamma torraqaaq. Ingasaqaat. Suu. Imaattoq. Ingasattorujussuupput. Uanga sisamanut tuniniarpara. Isumaqarlunga nuannarivallaanngikkit. Naamik, torratsivigisoq. Okay. Ja, ja. Taava tullianut ingerlaqqissuugut. Massakkut suna maanna pilerparput? American Hustle. American Hustle. Aana American Hustle traileri. I want to show you something. This Rembrandt here. People come from all over the world to see this. Yeah, he's good, yeah. It's a fake. What are we talking about? It's impossible. People believe what they want to believe. Because the guy who made this was so good that it's real to everybody. And who's the master? The painter or the forger? In the days of my youth, I was told what it means to be a man. No matter how I try, I find my way to the same old jam. Good times, bad times, you know I've had my share. When my woman left home for a blind man, I still don't seem to care. A toast to a new era. What it means to be alone. I sure do wish I was at home. You never took a quarter from a phone booth. You stole. I just got bigger balls than you. Takoqqammerparsi American Hustle. Hustle. American Hustle. Hustle. Tassa hustlemut tunngasut. Inuttaappullu ilitsersuisoq ataaseq inuttaanngilaq. Ilitsersuisorivaat. David O. Russell. David O. Russell. Pikkorittukulooq. Sanaannittuuvoq American Hustle. Aamma siornatigut, qanormaa, Three Kings. Three Kings, taavalu Silver Planningiusassua taanna qanormaa ateqarpa? Silver Linings Plannings. Nej. Silver Lining Playbook. Linings? Lining Playbook. Ja, taamatuusassaaq. Uani allaqqassaaq tunuani. Yes. Tassanilu Jennifer Lawrence imaattunnanikuuvoq, Oscarinnanikuuvoq siorna. Uani filmimi American Hustle-imi inuttaapput, kikkumaa inuttaapput? Christian Bale. Christian Bale, Batmani. Amy Adams ima. Amy Adams, Superman arnaataa. Aap. Lois Lane, Supermanimik ilaa kingullermik. Taava Jeremy Renner, taanna Hawkeye-uma. Ja, Hawkeye-uvoq. Avengers. Taava Bradley Cooper, ja. Suama. Spider-Man. Nå. Taanna, qanormaa, Guardians of the Galaxy. Tassani ilaa? Nipaa. Aa, okay. Rocket. Aa, ima. Taanna. Teriannia. Rocket Raccooniusarsuaq. Yes. Kinamaami inuttaavoq ataaseq? Jennifer Lawrence aamma imaattoq. Superhero aamma. Mystique. Superheroinnaavi ilaapput uani American Hustle. Kisianni tassunga tunngassuteqanngivipput. Tassanilu American Hustle-imi sumummaa tunngava? Con artists. Con artists. Qanoq taasarpaat kalaallisut? Salloqittaasartut, oorinnanniarlutik salloqittaasartut. Inuit sianiinnaaqattaarlugit assigiinngitsut. Suu. Tassa qanoq ajunngilaq ilaa. Ajorpallaanngilaq. Ja, tassa torrak. Takuniarsiuk. Tassami. Aliikkutaavoq. Oqaatigisinnaavara aamma qulinik Oscarinnattussatut piukkunnaqaraluarpoq tassa taanna. Kisianni susaavilluni susaarpoq. Tassa ilaanni taamaattoqartarpoq. Suu. Illit qanoq igiviuk? Tujorminarpoq isiginnaarlugu. Ilumoortumik oqussaguma. Inuttaat tamarmik imminut anguniagaqaramik taavalu imminut eqqarsaatigiinnaavillutik. Imminullu atorniarsarilutik qanoq oqartarpa. Ja, imminut imaattoqattaartut atornerluttaqattaavisallutik. Suu, ja. Qanoq pinerpoq. Tassami. Imatut seksualimiunngitsoq kisianni. Ja. Imaattoq misigissutsikkut. Ajorpoq isiginnaarlugu tiguartinnartorujussuuvoq taavalu isiginnaartitsisut tamarmik torrallaavillutik, torrallaavipput. Ja. Suu. Ajorluni nuannerpoq. Ja. Isiginnaarlugu. Ilaa. Soorlu Martin Scorsese filmiliarit takullugit. Ja. Soorlu. Aamma tujorminartarami kisianni torrallaallu. Ja. Soorlu isiginnaarlugu imaattornarluni, oqartaqattaarnarluni, haja. Jep, taamatut. Ilaa. Illit qassinik nalilissaviuk? Sisamanik tunniunniaraluarpara kisianni affarlu ilanngullugu Jennifer Lawrence ilaariarmat. Illit? 4,5. Okay. Uanga pingasut, pingasuinnarnik. Soorlu pinerpoq. Pingasut. Tassa. Mark niaqui pingasut. Oqarpunga pingasut. Pingasut. Okay, pingasut. Una meeqqanut. Naleqqiunngilaq. Naleqqutinngilaq. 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 Naleqqutinngilaq meeqqanut. Inersimasunut. Tulluarneruvoq. Ja. Naleqqunneruvoq. Naleqqunneruvoq. Yes. Soorunami aamma inuusuttuaq takusinnaavaat piumagunik. Suu. Ajunngilaq. Ja. Dramapajaajuvoq. Dramaavoq. Dramaavoq. Taamaattumik actionimik isiginnaarniaruit taanna Immaqa. 300 akunnissuit. Ja. Ilumoorputit. Aamma taanna meeqqanuunngilaq. Yes. Taava Markimut uteqqissuugut. Okay. Ja. Markimut. Taava massakkut Klitschkojuit FIFA-minngaanneersut takussuagut. Arfinillit nuannarinersaasakka. Siulliullugu Klitschko una målmanderujussuanngoqqasoq kukkulluni ersinartumik. Ersinartumik. Taava tullia arsartoq aportittaariarluni tummaataaritittoq soorlu kamaatsippasittoq. Illinnakas. Taava pingajuat målmandi miloriukkaa. Immaqa målerisussuaruttorluni assertoriarami taava målmandi ilanuukkaa. Suk. Immaqa. Taava sisamaat napisoq aqigamiuk inuk taava aajuna takkunnernarpasik. Aa. Taava tallimaat uku ima apartut takoriarsiuk. Qanoq ilisimanerpa glitteriasaarlutik taava aparlutik. Aa. Taava arfinilissaavisassuat eqqumiinnersaat niui uku sunerpat takulaarsigit. Imaanna pisimasut arsarnermini suli ingerlaarlutik. Asukiaq, eqqumiippoq. Filmini nutaarsiassani sammissavagut 2014-imi filmit nanginnerit saqqummertussat, tassa sequelsit. Siulliullugu taasinnaavarput Captain America: The First Avenger nanginnissaa Captain America 2: The Winter Soldier ullumi Danmarkimi saqqummissammat, kisianni ippassaq Katuami premierertinneqareerpoq. Chris Evans siullermik inuttaasoq Captain America-tut uteqqippoq, Scarlett Johanssonilu Black Widowiusaartoq rolliagooq siullermiit anginerulersimaqaaq. Taavalu meeqqanut naleqquttoq animationsfilmi Rio nanginnera Rio 2 aprilip 10-ani Katuami premierissooq. Karaktertukujunnik nuannarisalinnut actioninullu The Raid nanginnissaa The Raid 2 Berandal aprilimi saqqummissangatinneqarmat. Iko Uwais siullermik Ramaasaartoq uteqqippoq, tamatumuunalu suli sakkortunermik akeqqamut unammisussaanerarpaat. Spider-Manip rebootia The Amazing Spider-Man aamma nanginneqalerpoq, The Amazing Spider-Man 2. Andrew Garfield Peter Parkeritut uteqqippoq, akeraagunarlunilu Jamie Foxx Electrojusuusaarluni, taavalu Dane DeHaan Green Gobletiusuusaarluni aprilimi saqqummissaaq. X-Men aamma nanginneqalilerpoq, tassa X-Men Days of Future Past. Nalunngisatsitut X-Men assigiinngitsunik marlunnik oqaluttuaqartinneqarpoq. Tassa X-Men utoqqasaajullutik, taavalu X-Men inuusuttuullutik, taakku massakkut filmimut ataatsimut kattunneqarput, taannalu pissanganassooq paativeerunnassanersoq imaluunniit nuannissanersoq. Tulliani immaqa sanassaqaat X-Men meeraaneri. Transformers nanginnissaa Transformers 4, Age of Extinction, juulimi saqqummissaaq, tassanilu inuttaasussat allanngortinneqarput, ilami nalunngisatsitut Shia LaBeouf pingaarnertut inuttaasarsimasoq Transformers 1, 2, 3-mi ilaannginnami. Kisianni Mark Wahlberg pingaarnertut inuttaatinneqarpoq, uanilu pilersaarutaavorooq piviusorpalaarnerusumik ingerlanissaa filmi. Eqqumiik Transformers piviusorpalaartinniarsariniaraat. Ilami robotit uumasut piviusorpalaarsinnaagamik. Nå, immaqami nutaanerusumik torrannerusumik suliariniarsariniaramikku seriøsiusaasassuarmik. Sin City aamma nanginneqalilerpoq. Tassa Sin City: A Dame to Kill For. Tassanilu siullermik inuttaaqataanikuupput Jessica Alba, Mickey Rourke, Rosario Dawson. Taakku aamma nutaamik ilaaqqipput. Allanik nutaanik isiginnaartitsisunik ilalerlutik. Ilitsersuisuunikut siullermik Frank Miller, Robert Rodriguezilu aamma uteqqipput. Pissanganassaaq qanoq issanersoq. Ilami siulleq saqqummermalli ukiut 11 qaangiupput. Sin City: A Dame to Kill For aggustimi saqqummissaaq. Dumb and Dumber aamma kiisami nanginneqalilerpoq, tassa Dumb and Dumber 2. Inuttatut uteqqipput, nalunngilluagarput quianarluartoq Jim Carrey aamma Jeff Daniels. Ilitsersuisuunikut filmimut siullermut aamma uteqqipput, tassa Bobby Farrelly aamma Peter Farrelly. Taanna aamma pissanganassaaq quianassanersoq, ilami siulleq saqqummermalli ukiut 20 qaangiutereerami. Humoriamita taanna suli illarnarnerluni. Markimut uteqqippugut. Tulliani aallakaatitseqqilerutta sammissuara Mario 3D World Wii U-moortoq. Taava filmeqisakkut. Asukiaq, filmit marluk aasiit sammissagut.